Seorang penguasa agung dan bijaksana, bergelar Puang Gati. Di sisinya, setia mendampingi sang permaisuri jelita, lahirlah empat putra mahkota, kelak memegang kemudi di empat wilayah Sulawesi Selatan. Puang Saha, Petta Sidenreng, sang berkuasa Mancenrang Bumi Sidenreng. Datu Karaeng Tompo Bulu bertakhta dengan gagah di Bantaeng. Datu A'riri pengawal cakrawala di Bukit Toraja Utara, dan Petta Lolo sang Surya Muda, calon pemegang panji kebesaran Pare-Pare. Inilah Puang Datu, selamat menyaksikan. Tabe, Puang. Engka maneng pole takkappa, Puang. Beturo, tennemmuko. Gora-gora, pada bawang nikko na kappalae pole cappa ujung. Magai, niga engka pole? Pissikko suro, maka mukita disengngeko. Nakuko sia, nami tamba-tamba. Apa kito, tirapan, Puang Datu. Emmakkotono, anu, Puang. Engka manenni wija-wijatta ko riolo kerehe. Sudah nyala, Meng. Mic-nya itu anu, ndak ini. Mic-nya. Apa? Tabe, itai anak muda. Ri Sidenreng Rappang, de naisseng yasengnge lasa. Simaridi mallebbang naita mata. Iyana to'na pammanang. Lalonna makanja, pada kanja'na sabbena Sengkang. He, sanna'ni tappona anne, cini' Bantaeng, ilaleng parenta Bantaeng, nisulaki anjari kampong sanna' tinggina accaritanna. Accarita mange ri wijalainna akessingenna tau makkampongnge, pakaporeanna kampongnge. Tania jibawang indo, nacini' kamata, mingka sanggilna mange nai' ri gunung, antama ri kampong, tassepe-sepeka, kamma ilentikno battu bolu yawa. Iya tekamu, mupukada bangkumi patembo siapare, makini mukurangi. Dao tunduk Toraja Utara, tari baru paremangan. To mambela jumai tampak nangino, sae muperitai salebu kalolai. Langsa aturan negeri di atas awan. Na, tamatandeanna CTS. Toraja yang batang benana mintu alu lambino. Wah, wah, wah. Tania pako, pole maneng silessurekku. Nekia, de'papa nulle mallupai tana ancajingetta wanua Pare-Pare. Aga coba tau, Petta Lolo? Tabe, tapparajangna dampeng daeng, pada makkette kuring. Kelleng telungnge, to makkimo pole mabela, ritangkai wiri tasi'na Pasa Senggol ri wettu labukasi. Mic-na iya. Kessipaha, kue topa ri usunna lapangan Andi Masau. Engka monumenna Habibie Ainun. Naritiro pole mabela, engka to teppacinna ri tangnga pantai Pare-Pare. Ah, Sidenreng Rappang, maluru mappedeceng. Aga siko? Ah, Bantaeng sanna moderenna. Mui yumma nakua, inang Toraja mutunga ballona, tae iya padanna. Tomang to, meoli ko Toraja. Bisa rupa. Tabe, Puang. Iya nauwija Pare-Pare, madeceng, salewang, pong mariolo. Ha, data saka lattu mapparenta. Aga Atau je masa iko rampa, makessiko kampong. Eh, apa rokko siaga? Apa masa melo ko sanyaka? Tapi kau. Apa ko mana ko? Engkalingai bacaku suro. Rampa. Sininna wija-wijakku engkae makkukue ri saoraja. Pucacca ladde mengkalinga ada sutta. Engka paseng melo muletturekki. Parellu mukatenni messe. Jagai assisumpungemmu padammu rupa tau. Tosiraga-raga, occo marekko massiddiki sumpung ogitta ri Sulawesi Selatan. Aja mubangga rekko mitako deceng. Paccappureng adakku, bangka, warang-parang, assogireng, maccoba maneng mitu pole ri Puang Sewwae. Wija-wijakku, macoana, de utuwo batu. Niga napale melo mancaji wija pattola? Mupahamiga? Mic, mic. Siapa mic-nya? Kita ke belakang, kita diperbaiki mic-nya. Tapi masa di sini kayak ada di belakang banyak pembina. Nggak ada peduli tuh. Pas tuh mulai kontaing. Popporang anetta, amma, sanna rennungku anjari ana-anatta. Itu je mic ngono. Garring upanembe datu. Rumpu tongeng kan mendari anak-anakmi. Taddampengenna maraja, malino maneng manekki mancaji wija-wijatta Petta Guru Sumange. Iye, Rappa, taddampengeng tokka.